Kama, Gung? Taputa dah. Taputa, Bang. Ayo tu, taputa gilo ang ka. Pandai boto dah ko. Ha, mode ko memang boto ah, ndak pandai dah ah. Yo kan kancang saketek dah. Adai, kancang adai. Kancang nang berang yo. Lambek nang berang yo. Yo kadang-kadang udah lepak, kadang-kadang kancang bana lo. Akalaman diang tu mah. Eh, sarah lah dah eh. Yo, oto, oto den. Oto den. Oh, minta, yang mamboto den. Minta oto udah. Malah saya lagi. Ndak heboh ang jo den banyak. Awas, awas, dah, awas, dah, awas, dah, durang dah. Banyak baa, Bu? Wih, Izet mah. Musibah mah. Waang sadolah salah den, Dang. Yo udah mangangak sae. Mangangak baa den, Dang. Marem den salah, lambek den salah, kancang den salah. Itu contoh eh. Apo lah tu kadang lah ya. Jawik dah, Mak. Dari salah tu turun ah. Ah, turun ompek-ompek nya motor. Ada pun man, salah kanan kiri man, bos. Bah, turun motor iko. Indak pandai yang mamboto. Ndak oto, oto nah yang udah gini pandai, nak ngarati den udah ditakan dulu. Eh, kalau urang pandai ko yuang di ma se magiah oto pandai ya. Itu, Pak, yo ditakan dulu ko ah. Ah, tekan kopliang tu. Nan mau kopliang ko. Ayo. Tu. Maju gigi ang. Oi, indak gigi ang majuan tu, gigi oto. Tapi maju gigi den cek udah tadi. Terus maju gigi den nyo. Ndak pandai ang kicek tu, ndak pandai. Ah, jan lah. Ndak yang udah suruh tadi yang maju gigi den ah. Ah, pijak pelan tadi. Tu. Ah, maju gigi oto. Nak gigi ang tu. Ah, kan jaleh. Dah jaleh-jaleh ah, lah. Dia pandai ni kau dah. Tapi yang pandai cang deh. Lai pandai boto ang, Gung. Lai pandai boto dah, Mada. Tu baa ko mode ko? Rusak oto dah nak mak. Anggu-anggu oto dah, ha, ha, ha. Mode kapalo urang mah anggu-anggu urang mah. Oto baru barang lai urang ka. Ndak pandai ngecek deh, ndak pandai. Ka mabian oto ang ka. Yo den dipandakin tu ndak pandai dah, dah. Atu gigi ciek tu sia. Kai. Iyo. Abih tu lo. Yo nyo kecek ibu den kalau mambaok onda, mambaok oto tu, abih ciek-ciek gigi lu, ceh. Oh, itu je, ya? Iyo. Lo udah berang aja deh, mata. Pandai yang boto mode tu dah. Kau deh pandai boto deh, dah, tu. Mode tu dah pandai namo itu, dah. Banyak boto. Mode mambaok becak, mambaok boto. Banyak boto lain. Di mana baraja boto? Nah, tu baraja surang aja deh, nyo. Itu dikecekan, Kang, baraja boto ko ado lo tampek baraja yuang. Ah. Kalau ingin baraja boto, ingin capek pandai ang mah. Ado di Excellent mah, di Jalan Raden Saleh. Ah. Ah, 10 hari, 10 kali baraja nyo. Dia sok pandai dia, teh. Pokoknyo dijamin. Ah. Tu lah dapek dah sudah, Rai. Dapek lo SIM, tingkat nan mudi ya. Itu yo. Ah, jamin sajo lah. Iko boto ingak. Tapi sosok cadiak. Udah antan itu suuk tu yo. Ah, jadi. Ah, sampai lah suuk dan tanang nan tu. Jan lupo lah, Excellent. Lah, di Jalan Raden Saleh. Jadi. Ya. Angok kareh, tak pakak. Dikecek dah, dikecek pandai. Kudo bodoh. Itu mangka lo. Ah, sayo lah, kalua siap ang baraja di Excellent tu mah, dijamin pandai ya. Jadi. Ah.